Praise the Lord. Aji apni laga church to apni bachabole mon ase kuishe koile to ami laga kotha first pa last tak ekbar huni jabi. Aji ami khan ki kotha kuribole mon ase kuishe koile to ami khan Pavitra Atma logote pa wisdom loi kena ami khan church corruption laga kotha kobole mon ase. Church corruption laga main root to kote thaki ase kuishe koile to alag te nohoi hoile bi, the root of church corruption is in tithing, tithe aro offering tate pa shuru hoi jai. Now you must understand this one thing. Ami khan etu bhal pa bujibole lagi ase. Now moi eneka tarika pa apni ke understand kuri kena apni ke bujai kena jabo. Now ketia ami khan tithes and offering laga te kotha kuri jai. Number one is moi hint dia ase, you must be very careful in selecting your deacons board and deaconess board. Deacons board aro deaconess board etu apni chania bishi hoshiar hobo lage. Now, tate pa ahi kena ami khan sai kena jaise koile to, ketia ami khan deacon ekta chanibole thake, ketia ami khan deaconess ekta chanibole thake, etu board te anibole thake, what must be first look is spiritual qualifications sabole lagi ase dei. Spiritual qualification sabo lagi ase. Unfortunately, ami khan Naga society te bishi afsos ase ki ami khan to etu sabole pahori jaise, nachania hoi jaise. Because we don't seek wisdom from the Holy Spirit. Now, etia ami khan deacon ekta anibole ase, deaconess ekta anibole ase. Kuntu manu khan ke church pa approach kuri ase na? Church pa approach kura to maturity. Etu hosa ase. Ki church pa approach kura to majority of the people are retired officers. Retired officers khan ke ami khan jai kena approach kure. And yes, ami khan sob Isor nimite kam kuribole mon jai aro ami khan willing ase. Hoile bi Isor nimite kam kuribole nimite there must be some qualification. Atma laga koa ase. Gao mangso laga nohoi. Unfortunately, moi koa ase, etu bishi afsos laga kotha ase ki ama khan garib manu laga ghor te hoise koile to, dukhiya manu, chatai ghor te boa, na, hajira kuri kena kha manu khan laga ghor te to church pa ketia jai, kineka jai kena approach kure, kineka jai kena visit kure koile to church te driver lagi jaise, church te chowkidar lagi jaise, church te sweeper lagi jaise. Etu time te hi church pa jai kena dukhiya manu, hajira kuri kena kha manu khan ke approach kure, even though they know that spiritually to etu manu to strong ase, atma te ekdam takat ase, kam kuribo paribo kena jani jani kena bi dukhiya manu khan ke opportunity to khali driver, chowkidar, aru bi sweeper khan etu time te hi jai kena approach kure. Whereas officer ekta tai retired hoi kena thaki jaise koise koile to church to etu officer ke bolai to jai kena approach kure ki apni to joli bi ami khan laga deacons board te ahibo lage, apni to joli bi ami khan laga deaconess board te ahibole lage, jai kena approach kure to. It's not a bad thing, but etu church aji dukh pai thaka etu main cause to etu ase, main problem to etu ase. Let me tell you this. Manu ekta, retired officer ekta, for 20 years, 25 years, 30 years, tai table te bohi kena power te thaki kena manu ke hukum kuri kena aha manu achanak pa ahi kena tai laga driver laga theng tholabole nimite bishi dukh pabo de. Bishi dukh pabo. Governmental system to hoise koile to, departmental system to hoise koile to, tai juntu department te tai ke matha banai kena rakhi thakise, etu department to tai to hoise koile to kiba run kurise, budget. Budget pa run kurise to. Hoile bi church run kuribole nimite budget pa run nakure. Church run kuribole faith, biswas. Church run kuribole nimite Holy Spirit logote pa run kure. To aji ami duijon to bhabna kuri sabi. For 20 years, 15, 20, 25, 30 years, officer ekta kuri kena ahi kena ketia etu deacon board te, deaconess board te ahi kena khusi jabo. Etu church to tai departmental system juntu jaga te run kuri thakise, etu nishina hi run kuribole shuru hoi jai to. Tai laga practical work, practical experience ba police department te ahile police laga kanun to church te cholai jabo. Tai juntu departmental system te thakise koile bi, tai juntu area te ki laga niyom cholai thakise, ki laga kanun cholai thakise, etu laga kanun, etu laga niyom to ahi kena church te hale. Etu nimite atma laga kam age jabole napari jai. Kintu ami duijon spiritual qualification nasai kena, ami duijon to hoise koile to mota rakam. Ami duijon to hoise koile to, tai laga kokai to engineer ase, doctor ase, minister ase. old director ase. Ami duijon background sai kena church laga board members khan ke uthai thaka nimite aji ami duijon laga church to atma te to giri ja ase. Hoi, gao mangso te hoise koile to church building to mahan ase, dangor ase. Hoile bi atma te hoise koile to church laga atma to muri ase. We are unaware. Ami khan Naga society te etu bishi afsos laga kotha ase. Now, when I say this, don't think that I'm coming after you. Ami ke misunderstood na kuribi. Hoile bi, ketia church ekta run kuribole nimite hoise koile to biswas te para hobo. Church ekta run kuribole nimite to budget para nohoi, hoile bi Holy Spirit logote para hobo. It should be by faith. Etu nimite etu bishi afsos laga kotha ase ki aji ami khan Naga community te hoise koile to in many churches, pastors khan, reverend khan struggle kuri ase de because of their wrong decision. Because Holy Spirit logote para wisdom loi kena nohoi kena kam kura nimite some pastors, some reverends, they are controlled by some particular families. Now you remember, if you are a leader, apni etu yaad rakhibi. Your calling is to save souls. It's not to please anyone. It's not to please any family. Your calling is to save souls. Your calling is to protect your congregation. Etu but there are some people, they are controlled by some particular family. Busti, busti te hoise koile bi apni khan, moi etu koa ase koile moi ke misunderstand na kuribi. Hoile bi ama khan church leaders khan hoise koile bi busti, busti te hoise koile bi juntu family to wealthy thake, etu manu khan ke favor kuri jai. Etu wealthy family khan para koise koile to kotha na kobole na pari jai. Wealthy family khan para koise koile to kotha koise koile to etu to lobole lage eneka hoi jai. Hoile bi ami nishina garib manu, dukhiya manu ekjon para khara hoi kena atma bachabole laga kotha koise koile to ami khan ke to hasai de. Etu bishi afsos ase ami khan laga society te. Etu karne church to hoi, gao mangso te to ami khan uthi ase naki? Building, church building to dangor hoi ase naki? Hoile bi spiritually ami khan to bhitor te dim hoi kena thaki ase naki? Therefore, aji ami khan pastors khan, reverend khan bi kunuba to bishi dukh pai kena thaki ase. Kintu etu board te tai ki laga decision loi kena jaise koile bi every time object kura manu khan bi khara hoi kena thaki ase. Deacon board, deaconess board khan te bi. Atma bachabole nimite jodi revival ekta lobole mon ase, pastor ekta pa, reverend ekta pa, etu kuribole mon ase, etu eneka kurile keneka hobo, bhal atma bachabole laga idea khan ani kena board te olaise koile to there would be some particular people, hoile bi ami khan etu kuribo lage, etu kuribo lage, etu budget banabo lage, etu hobo lage, etu hobo lage, doubt dia manu hi bishi atma laga kam dabai kena rakhi dia manu bishi hoi jaise. Some pastors are struggling in the churches, inside the churches. Some reverends are struggling. Now, please remember this. Apuni etu bhal pa yaad kuribi de. If you are inside the church now, may God bless you more wisdom. Isor he apni ke dangor ashish di jabi. Apuni already board te ahi kena church te operate kurina kam kuri kena jai ja ase koise koile to, I have this one word for you. Please honor your pastor and honor your reverend. Please. It's for your own protection that I'm giving you this advice. Pastor khan ke bishi mon dukh kuribole dia, reverends khan ke bishi mon dukh kuribole dia bhal nai de. Bishi against na kuribo lage de. Gao mangso laga icha laga system to hoi, takhan najanibo bi pare. Hoile bi takhan laga calling ase atma ke bachabole nimite. Etu nimite tai laga congregation ke bachabole nimite tai kam kura time te apuni majo majo te bishi interfere kuri kena budget system, gao mangso laga himmat dekhai kena, begging dekhai kena tai ke rukhai di thaka Isor pa judgment dibo de. Please pa, moi koa ase. I'm not coming against anybody, but this is an advice from the Holy Spirit. Tai laga wisdom loi kena ami khan church bhitor te corruption chuli thaka etu bhal pa atma bachabole nimite koa ase de. Etu chuli thaka toh hoishe koile toh ami khan sob bi atma te khumai kena thaka uthi jabole, jagi jabole nimite koa ase. Jisu Krista pa koishe toh, kun manu ekta sorgo rajyo te ghusibole nimite camel ba sui laga bizi laga etu chenda ba par kura etu hi asan hobo koi kena thaki ase de. Etu nimite, when you hear this word, when you see this video, please ba morom ba moi ke misunderstand na kuribi, hoile bi moi koi dia ase. Ki opportunities To hoishe koile Isor kam kuribole nimite hoishe koile to equal hobole lage. Equal hobole lage. Garib manu, dukhiya manu, chatai ghor te hajira kuri kena kha manu, atma spiritual qualification thaki ase koile, etu khan ke janibi de, etu khan ke kam kuribole dibi, etu khan ba atma bachai kena jabo. 20 years, 25 years, 30 years ba government officer table te bohi kena power te manu ke hukum kurna, command kuri kena, hoi madad bi kuri kena ahi kena thakibo. Hoile bi etu manu ba toh ahi kena ghor ghor te jai kena tao thuri kena, etu kuri kena, etu kuri kena, mushkil hobo de. Aru bi church leaders khan, jodi eneka manu apni approach kuribole ase koile toh, 100 times bhabna kuribi de. Bhabna kuribi, etu piche te Isor logote ba buddhi gyan loi kena, Isor ba apni ke green signal dile jabi. Nohole toh Isor ba green signal na dise koile toh hoshiar kuribi. The root of church corruption in today's generation is tithe and offering. Tate ba shuru hoi de. Etu karne ami khan backing bishi sai kena ami khan church board te etu khan anise koile toh church toh jabo na pari jabo. Church toh phasi jabo. All I want to say is that some pastors, kunuba pastor khan hoise koile toh, kunuba particular families ba control kuri kena thake. Eneka bi nahobole lage de. Yes, apni laga tithes, apni laga offering toh church toh lage. Apni khan laga madad sahara toh lage. Hoile bi etu dia piche te hoise koile toh takhan ke control na kuribi de. Takhan ke atma laga kam kuribole azad ba freedom di kena kam kuribole dibi de. Etu hi moi janabole mon ase. To moi ke misunderstand na kuribi, hoile bi moi pratna kura laga samay hoise koile toh Pavitra Atma te etu reveal kuri di jaise. Tai laga church mori thaka toh tai khushi na pai. Tai laga congregation, tai laga sheeps khan hari thaka toh tai khushi na pai. Etu nimite truth tu ki ase kobole nimite ami laga mon te etu hali dise. Etu nimite moi bhal nishina etu kotha toh apni khan laga age te ani di jaise. Jodi moi apni khan laga mon jokhom hoi kena thaki ase koile toh, etia ba shama mangi ase, Jisu Krista la naam pra ami ke shama kuri di jabi. Aru lobole laga olop hoile bi koi kena thaki ase koise koile toh, prathana te ba ami duijun digest kuri kena age baribo de koi kena etu janai di ase. God bless you all.